Vac, vac, ti çi wazena? Qayt bika va. Qayt ma xo vîra nêkeme. İlaç. Senî ilaç? Ya, herkes olsun. Ha, seba, ti seba xo wazenê ya ki seba? Seba xo wazenê. Ya ki seba malî wazena? Malî. Ha. Malî arda, arda. Arda? Arda. Ha, tamam. Herkese selam vacî, filalênan dest ra, qizalênan çima ra. Tamam. O Dilê mi vera baş kerê, Semî. Ha. Semî pê da mi vîr. De qedîya? Ana Semî pê da mi. Baw ti nika se kena? Qayt xo kere, çi derze makine? Çi derze makine? O çik o hîn? Yanî axirî netîce de çi vecîno nika? O çik o? Nika no şit vecîno, o kî beno ron. O ron, ono kî şit o. Ha, ti ron. Kemî ma amên beno mast, kêm toraq. Kena toraq. Ha. Aha. A xapke kî bena tirş, ma kêmî ron, şanêmî kêmî ron. Ha, ron malî. He, ron malî. Yanî o toraq, o kî ron. O kî ron. Ha, tamam. Xora şima seba nê di çimî amê warî, nîyo? Tabii. Tamam. Ha. Heq razî bo to ra. Ha, vaten tu pêne esta? Vaten pên herkese selam vacî. Çîyo çîno. Tamam. Weşîya. Tamam. De rind bi ma kî rind mi. Ha. Ama ti kamcî dewe ra? Ez Raqasa ra. Raqasa koy dir o? Raqasa cêrî. Raqasa cêrî. Ha, Raqasa Vartoyî? He, ha, tamam, tamam, çima ser. Ser çim ti weş bi bira. Ha.